Welcome to the viewers, a compilation of exam reviewers and item explanations. This is the next one. Discover the principle behind the rows and or columns of a 3x3 three three square image and determine which of the choices will fit in at the square with the question mark. A, B, C, or D. Okay. to verify again di ito po yung distribution baka kasi di masyadong um ma-differentiate earlier so yung A natin a small circle at the bottom B we have a small and a big circle C two small circles at the top and letter D one big circle and two small circles at the bottom dito po i-observe natin if meron pong relationship yung mga items sa rows and if it's the same as here we will apply it on the third in solving our question mark or you could also look into the columns if wala pong relationship sa rows para makuha natin yung sagot. Depende po yan. Now, in the previous videos, both rows and columns share a specific principle na nakakuha ng tamang sagot. Same answer. Dito, we're not yet sure, so let's try to examine using rows first. So, we have here, small circle and a big circle here. We have two small circles at the top and a small circle here. I'm not going to mention muna yung relationship na nakita ko. Let's go to the second para mas ma-emphasize ma, mas, uh, ma ko. We have your small circle in a big circle. Two small circles here in a big circle. We have a small in a big circle here. What do you see here? Now, I'm going to mention what I have observed. Dito po is actually on rows, meaning yung common nila. Walang subtraction, walang combination, common nila. So, the first, um, what do you call this one? The first um, grid is my small circle here and big circle. So, second grade two small circles. So, yung common nila is itong figure na to. This one and this one. So, we have this here. Okay, that's what I have observed. Second here, so my small circle and big circle here. two small circles and a big circle, we have a small circle and big circle. Looking into the ratio of the first two grids, this one here is common to both and yung big is common to both. On the first row, itong big, is, hindi naman siya present dito, kaya wala siya dito. Ito lang small, not present in the first, so wala din siya. So, similarly dito, yung small circle na ito, not found in bold, so hindi po siya kasama. So, let's apply that on our third. And yung common nila is ito. So, which of the options uh, emphasizes that? So, we have here only one, which is actually option C. So, the answer here is option C. Okay, now we have discovered that principle using rows. Let's check if there is a relationship on the columns and if there is, kung uh, same answer din po. So we have here this column here. So we have, uh, if we're going to use the idea of a common, so common siya, common yung circle, pero bakit may isang natira dito? So not sure about that relationship. Di pwedeng subtraction, di rin pwedeng combination, kagaya ng second column, kasi pag common siya, itong dalawa lang naman, tama siya, common, di ba? Pero hindi kasi fit dito sa first column. So this would mean that not all the time yung both rows and columns have principles that will lead us to the same answer. This video, unlike the previous two videos, for this video only, we only we only see a principle on the rows po, which gives us the answer, yung letter C natin. Once again po, ito po yung reviewers. Don't forget po to subscribe on our channel, like our videos, and if kaya naman po, pakishare na lang din po. And leave a comment po for our future videos improvement. And follow our FB page and stay tuned for more videos. Maraming salamat!